Tulot. Kanta ta. I'm suffocating naman. Inom ka ng tubig. Drink your water, bitch. Stay hydrated. Drink your water. Inom ka tubig kasi uhaw ka sa attention. Attention? Inom ka palagi Are ng you tubig. thirsty? Stay hydrated sa attention. Hindi ko kinawa. Because you take my breath away. Huh? Huh? That's one. Breathe away? Breath. Si Sir, kwanta na nabales? Manay na ganun. Oo, gisumpayan niya kuan. Kanang lingin-lingin. Sa tawag na las. Okay. Lingin-lingin sa likod. Sa tawag guys, comment down below. Lingin-lingin ka na extra tire. O pang ka na extra sa mga ligid na. Yar. Ewan ko mablis na ito isa. Ito. Breathtaking. Oh my God, Let's you focus take my on- breath away. Let's parehas na itag suoton. Kanang mark skinny ra. Dili skinny ako. Dako. Wala yung kita sana may picture. Oh. Bye guys. Skinny.